Oke, tak bilang cerita nangko di tampe kejadian. Tak jadi di daerah Jakarta dakenyo simpang Gajah Mada. Kakapau awak kakapau tumbuk dewa kucuik dia te kambang di bawah. Dusana nan di tanah rantau ko ingin justiril asmara buka lah YouTube bersama-sama. Lejale dusana tuh buka YouTube Sinar Padang Official. Dadah dusana. Allah paimai omajalo. Oh hari pagi malang paimai omajalo. Sandang lanyo jalo larang jauh bulia barang ke. Oh sandang lanyo jalo larang jauh oh boleh onan tadilah kaset kambang olah nombor latigo Okinilah kamaswe Oka nombor lampe tolong larang rantawe ditonton lah YouTube
turun lainnya suparia nambah namo tijo ita nambah galau pie suparia oh anak jale badukuang juo bajalan ninyo sama seorang jalan indah tentu kadituju di mana raminyo bajalan oh sadang berjalan nyo sama seorang lah jauh jauh perjalanan hari ada pukul 9 meningkat pukul 10 awak berjalan sama seorang litak badan nindak tabado Hokama alamat na awak cari yo na tampi apa awak nak tahu dona Hoba itu kato badan suparia inyo bajalan jalan juo sadang bajalan to tinggan to japui buyuan saparudin tuan oh di japui nyo buyuang saparudin nindak to bilang lamo bana maalun ninyo saparudin bakato ka badan nyo tuma bini nyo tadi ndak karano awak kabarale onde dia kandung rita dia keluar kita main-main sambil mencari apel karena besok kabar ale dia Omandanga katonyo dari calon suami maalun badan rita tadi jadi bang kato badarita keluar oto di kandangnya oh alala naik ate oto satonyo naik ate oto kontaknya beong lah mesin duit gas ditakannya gas tatakan komplengnya resek kompleng taresek lah andel masuk komplengnya papa andel masuk komplengnya papa alala jalan noto tadi nanoto sedang berjalan nanoto berjalan juga sedang berjalan noto tadi di sini kalau dipandang lah jauh juga perjalanan Naninyo ala saparudin sedang menyupir oto perasaan tak lama lai darah dado tersirok-sirok Tuhan Oh darah dadonyo tersirok juo darah dado oto bajalan tarwi juo ndala jauh juo perjalanan di sinan kalau dipandang oh inyo sedang menyupir oto nyolayangkan pandang nan jauh tukian pandang nan hampir mencali kiri jo kanan memandang jauh jo hampir oh nampak orang sedang berjalan sedang menukuang anak ketek letang samo cosuparia tasiro darah di dado Tuhan oh di sinan kalau kok dipandang nyo iringi juo lambe-lambe nyo calik juo perjalanan Hokironyo basalisi lalu iyo batu suparia bananyo puta oto di saparudin
Oh bakato badan nyorita tadi onde abang dangakan mana manga sampai bangoto baputa aku sabab karanonyo. Oh baru bakato dan badan saparudin dia kandung harita di abang mangkorita babawa keluar awak nan sabananyo dia membawa rita indah ado mencari makanan. Oh indah ado kama bali apel dan abang membawa rita abang jujur kabake rita dia. Oh abang jujurnya kabake rita danga derita abang mengecek nan sabananya dulu abang ala babini bini abang tu nyo maningga wakatu malayan. Oh bini maningga anak salamat tumpak di anak badan abang nyopai jua dia bini abang. Oh banamonyo badanyo tumayonyo bini abang banamo piek suparia nam bini abang ita maeti jo ita adiknyo piek suparia dia. Oh kata kawan magi kabanyo mencari abang ke Surabaya. Anak mungkin tadaga de abang mandanga kato bantu itu mandaru bakato badarita onde abang dangakan bana. Oh manga itu lonan abang takutkan kita cari bang sampai Batamu anak abang bangai. Oh sampai Batamu bang anak abang baru di sinan kok dipandang nyo calik juo sadang jalan naninyo piek suparia naninyo jalan lambe oto mairiangkan di belakang. Oh manangi badan suparia yo pae onde nak kandung sepriani yo nae. Oh iko ado to mewah nak di belakang awak nyuiriangkan awak lambe mungkin iko to pejabat mungkin iko to polisi lakakanyo tangkok mana badan awak yo nae. Oh apa dicari nak Batamu dona alun juo alamat nyato alangkah ibo. Oh dalam hati apa menangi badan suparia Tuhan. Oh barunya perantian noto di saparudin noto baranti saparudin turunnya turui badan neti joita barunya turui lambe nyo datangi dari belakang sedang berjalan saparudin main bau badan dirinya. Onde dia kandung eti joita setota sabui bantu itu nampaklah badan sekutiko mengong piek suparia satu nampak badan separudin menangi badan suparia onde nak kandung sepriani ona oh pati lupo na apa jo awak pati lupo apa jo ibu nak balik nak ke Jakarta lagagapa nak dari dulu patui lupo jo anak dagang yo na
Opati lupa mana anak garagang lagagapa Sapriani mandangnya kato eti joita yo laupie suparia dia kanduang upie suparia yo dia Hojan menangi dia nangi juo dia jan tangi talabi-labi suparia Honde dangan lah di suparia yo laki lap dia badan abang memang abang bananan salah suparia homo laki ni pai jo abang yo besok bana kabarale besok bana abang kanika tapi bajanji abang jo suparia yo dia Hokoklah sudah kabur bajawe saminggu sesudah nikah kita babalik dia ke Jakarta Tuhan. Oke to babalik maka Jakarta babalik badan diri awak samo-samo dia ma biar nana dia jangan berang kambo suparia jangan berang pulau mandang kato dari suami pak onde nakkan wong nak Sapriani yo nae Olak kababini kironyo apa Sapriani Bantui lupo jo badan ibu nasib iko bantuanyo alamat sansena Sapriani yo na Alamat sansaina Sapriani ba itu kato badan suparia inyo manangi nangi juo baru bakato mas Saparudin jadi bahari suparia lain kaelo oh baru menjawe suparia kok leco itu bang kato abang kok lenyo janji batapati apa perintah mau turui jadi dangala di suparia oh kini pai suparia jo badan abang ke rumah mintu badan abang kok batanyo beko urang di sinan kaban suparia bini adik abang Yo adik bini dari bini abang alaman hingga waktu malayan Sapriani banamo eti joita die Banamo eti joitan suparia kabana dia bini abang akui sabantu itu boleh jangan malu badan abang mandang kato bantu itu menjawe badan suparia yo pak kok lesa batu pulang bang awak ke Jakarta bang balik ke rumah badan awak yo bang wah perintah mau turuti mandanga kato bantu itu tumpak di anak Saparudin satu dape anak betobo batamu jo Saparudin anak lah sehat Hoco biaso ya pai anaknya dukuang di Saparudin Tuhan oh anaknya dukuang di Saparudin oh sadang mandukuang anak nyobao kau to tadi satu nyobao dake oto duduk suparia di belakang Saparudin membawa oto Saparudin menyupir oto
tumpak di badan Pak Rita tadi, naninyo duduk di sesi. Basalam Rita jo Suparia, nak tabado ibu hati Suparia, tapi dek takui kan suami nan salam bajawe juo aye mato. Jatuh badan yopa anaknya palu di Suparia yopa. Oto bajalan tarwi juo bajalan oto lambe-lambe ke rumah badan Rita tadi tuan. Ke rumah badannya Rita tadi oto bajalan tarwiju sedang bajalan oto tadi ndak di jalan di palamu. Tiba waktu yo jangkonyo lah sampai ke rumah badan Rita talata oto ditampeknya lah turuninyo nambah rampe. Nancie badan diri Rita, nancie badan Saparudin, nancie badannya tumanyo Suparia, nanak badukong yuo nyoba onai ate rumah apa nyoba olah naik ate rumah seto tiba di ate rumah badarita nyoba panggil pembantu banyak nyoba pembantu nak nyolai mandi anak badan ambo dek pembantu bana memerintah nyomandian badan Sepriani Sarato piek Suparia nyoagi pekayan. Oh elo pa oh selesainya mandian anak jalenyo diage pakaian dicarian bajunan elok dan tumpak badan Suparia pakaian lah diganti pulo lalaki lo bajunan elok. Kok dicalik lah bantu Suparia iyo jo badan Rita tadi alun lo kalah Suparia cuman nyoba ansik jo kayo nyo tuane. Malanyo agi kabar derita kapanyo bantu itu nana parita setuju saja menurut kato anak nama kaelok kecik Rita ndak nangka membantah do kato anak bakato badan diri Rita onde dia kandung Suparia. Karena besok dia kabar alik tolong panggil undangan bungu duit dia. Tolong suruh masuklah undangan banyak. Kok ada tamu nanti
ukuran minum lagi minum, ukuran makan lagi makan. Ma'alun badan tamurita apanya orang bapiti anak orang lapau suka menanti. Dari jauh undangan kanyo kirim, dari jauh undangan datang, dari manyo orang lakat tibo. Ndak tabadonyo orang nan datang, yola datang undangan banyak. Yo mencali supmainyo kadinikan ba itu badan nyo tadi. Agak sajolah di badarita tumpak di daerah seketik turang bitau di badannya. Ndak ada nak tak tahu di badarita anak orang lapau suka menak. Oh iya banyak tamu nanti tiba dari Jakarta, tiba juga dari Bandung, temulah datang dari Bogor, temulah sampai dari Bali pun hadir juga itu mencari acara rita basasatan orang nanti botuane. Obat sasatan orang nanti bot tumpak di badan suparia. Nyota gak menyambut tamu banyak, ibu hati ndak tabado tapi bapo mengaban awaknya sayang. Oh kasapalarudin ari batambahnya malam juga. Anggaran pukul 2 malam tamu nan jauh lah balik nan tinggal tamu berdekatan. Anggaran 2:30 lah datang tamu dari pasar, yolah dari pasar Surabaya tamasuk buyang ari ngipin mae. Mata masuknya buyung Arifin yo di sinannya mencari acara lah masuk inyo ke dalam lah duduk inyo saropo. Satu duduk ayat talatak nama natiang ayat suparia bana. Satu nampak di badaripin iyolah santiang saparudin. I malam kini kabunya jawe, hari kini nyo barale, bini lamonyo ado juo tuane. Mabini lamonyo ado juo ado risiko suparia yo hebat banale separudin alemudi matu nambatuntui. Mandanga katopak si Arifin tadanga di suparia manitik jatuh aye mato.
Sadang menangi bantu itu. Nampaklah dek urang nyo nam banyak. Seto nampak dirang nam banyak. Nyo lapor lah kapa badarita. Lah dapet kabar parita. Kanai bangi si supari ama Lakanai berang supari adek kanai bangi dia parita kanai berang nakek narami nyopai kabilik dalam aye mato badarai-darai manitiak jatuh aye mato yalah kasanang banget ya bang dakek narami kanai berang mula paranyai badana Olah parangai badan abang supaya menangi jo Onan malam semalam itu Alek sudah orang lah pulang selesai acara pernikahan Oh selesainya acara pernikahan di sini kalau dipandanginya lah tinggal di rumah berdua jo anak dalam bilik. Oh biari baganti hari menunggu janji Saparudin janji seminggu pulang kampung Tuhan. Oh janji seminggu hanya pulang kampung di sinan kalau dipandang abi hari baganti hari naninyo piek supari anda adonyo calik-calik do di Saparudin. Oh nanak pun itu juga ndak adonyo tinjau do badan sepriani. Oh alasari 2 hari cukup sepakan 2 pakan lah sebulan neti joita di manunggunya tunggu di Suparia. Oh Saparudin alun jo ado datang ibu hati ndak tabado Tuhan. Oh ibu hatinya ndak tabado disiko kalau kok dipandang ndak guna to etong lamo bana baru baniat dalam hati dangala de abang bang pesan ambo bapasan joangin lalu yo bang. Oh alat sebulan abang sudah nikah yo bang. Oh janji abang nak cuy itu do bang. Kok lah seminggu siap pernikahan awak babalik ke Jakarta kinilah lewat janji sebulan nan abang jo ambo ndak bertamu ndak ado abang nampak do bang. Kondak jo tibo abang malam beko kondak jo abang datang menjapui kondak jo pulang ke Jakarta ambo barani bangai
bunuh diri yo bang. Tumpak di badan suparianan malam semalam itu inyo tu sadang dalam kamar Ariado pukul 9 meningkah pukul 10 Sepriani ala tekalo Ariado pukul sabalik anggaran pukul 1 malam alun jo datang Saparudin di sinan sore nyobue sore dua alai wala dalam misi sore mansonyo badan suparia sarato upi Sepriani adola anak ma badan Saparudin suparia yo badannya koma bini Saparudin nambah namo eti juita bagala upi suparia bininyo suyuang Saparudin bajanjinyo sawakatu kakabarale iyo jo badan tumarita tadi kok salah saya lek seminggu nyoba balik ke Jakarta samojo suparia kini ala lebih sebulan Saparudin dak tiba-tiba agak di badan suparia salah sesure dibueknya sureknya buek dua alai ambo bunuh diri di rel kereta api nak sanang hati badan abang bangai. Oh itulah dalam isi sore mangkonyo ma badannya suparia bunuh diri di rel kereta api dek gara-gara Saparudin kawin betambuan dan janji indah betapati. Oh itu bana surenyo buek salah sesure di bueknya hari sadang tengah malaman yang keluar suparia dari bilik satu keluar dari bilik kemulai kaki balangkan kaditinggan anak dalam bilik kaditinggan Sepriani dicalik bana anak elok-elok satu keluar dari bilik ndak bara jauh dari pintu bilik tadang tangi Sepriani ndak jadi nyo malangkah nyo ulang ke bilik balik satu tiba di dalam bilik nyo cali upi Sepriani iyo yo anak badan inyo honyo masih lalok juolai dalam bilik sadang bagolek di tempat tidur menangi juo suparia anak kandung upi nak Sepriani yo nak elok-elok nak tinggal jo apa nak elok-elok jo mande tiri nak. Mungkin ibu indak kepulang dona, mungkin mande indak kebalik dona. Inyo bajalan lain nak nyolai, arilah ado pukul 2 pak. Hari ala pukul 2 malam di sinan kalau dipandang tumpak di badan inyo tadi ndak para luloto etong lamo nan sore nan dua alai nan salai nyo tinggal dake pos polisi nan salai nyo bawa tu makarel kereta api otalata sure di tangannya onyo cali kereta lalu hari lado pukul 3 nampak kereta kalalu iyo tambangan Jakarta Surabaya satu nampak kereta lalu nyokalangkan mari karel kereta satu takalang mari karel kereta dingin taraso tibo di mari
Hari subuh sabantu itu kareta lalu mari tekalang badarai Pak mari jo kapalo la mati badan ho supari apa olah mati badan supaya mati di rel kereta api. Matinya di rel kereta api nan pagi sepagi turang lah tahu kesadonyo. Orang lah tahu kesadonyo nan sore dapat di polisi di masyarakat dapat jualah datang polisi karel kereta api kira yo ada orang bunuh diri. Di sinan mai dibawa mai nak nyolai polisi nan petugas Sabtu tiko barangke ke rumah Saparudin tuan. Barangke ketampe Saparudin anggaran pukul 9 polisi tiba di labu rumah nyobacu assalamualaikum. Waalaikumsalam kata nama Jawa di sinan kalau dipandang. Baru bertanya ma badan ma anggota sekutiko onde yo apa nama Saparudin. Mandang kato bantu itu iyo pak kato badan Saparudin. Ko iyo apa nama Saparudin. Hari kini apa ambotan gejala mati ma bini apa nama upi suparia. Mati di rel kereta api matinya membunuh diri de ulah pak kawin batambu apa Ode ulah pak kawin batambu mandanga kato rupo itu tapaso Saparudin pai tapaso pai jo polisi. Tinggal badan tumanyo iyo pirita saratoana Sapriani tuan. Cukwi jo anak Sapriani agak sajo di badan Saparudin. Awak lah jale karangtan awak tatan di kantor polisi bini ke masuk tanah. Di sinan kalau kok dipandang bakato badan Saparudin onde apa dengan bana karano ambo kaditan yo pak. Hona nambo indak dopak kekalari tapi mohon nambo kapak mencali bini baku buat pak mencali supaya apa kemasuk kubu ambo bawa anak sekali de inyo bana nama minta tepat so juonyo dibagi izin tepat so permintaan kadiagi
Onyo japui anak badaninyo Yola upi Sepriani anak kemulai sekutiko anaknya bawa dari rumah Honyo calik mande bakubur Sato tiba dake kuburan Suparia kabakuburan nampak di badan Sepriani Homarato badan Sepriani Onde ibu buai sayang Joani Onde ibu sayang Sepriani ya bu Oh indah ibu Joani Indah sayang sekete ju Lajaleani masih kete Ibu barani bunuh diri ya bu Oh ibu mati apa kata si akadayo buai Oh Sepriani ya bu Sepriani sedang ketek coyko Josia bu Ani bayo buai Josia bu Sepriani kabayo di sini ninyo menangi ninyo piet Suparia lah masuk ke dalam kubur bakubuan piet Suparia ya pak Satu batimbun mai mandi pai Satu tatimbun mai Suparia Saparudin lah menangi pulau Ado teraso penyesalan Anak indah tabado mangapa ya nak dake apa ya pak Onde apa sayang Sepriani ya pak kok ibu lah masuk tanah apa tetan di penjara kamambo pak kamangadu yo pai ba itu kato Sepriani Tuhan Oba itu kata Sepriani nyo menangi juo mencali Sepriani menangi yola anak Separudin nurang ibu mencali anak ketek sebantu itu Hosia lo orang dak kai bode ulah kerajo Separudin de ulahnya kawin batambu bandenyo mati bunuh diri sialo orang dak kai bo bakato badan rita tadi onde nak kandung Sepriani jantakwi nan jan came pulo Joy ibuna tinggal di rumah Jangan takwi lolai Sepriani Jo ibu Sepriani tinggal anggaplah ibu Sepriani Jangan dianggap ibu tiri Ba itu kata badannya marita tadi Mandanga katonyo dari rita jawab penyo Sepriani Tarimo kasih bu banyak-banyak Hilang ibu lah dape ibu yo buai tapi gak payah bu malupuan yo bu Awak sayang kebake ibu yo bu Ambo sayang kebake mandi Anita manjo bake mandi yo buai Ba itu tangi Sepriani Tuhan
Oba itu tangi Sepriani mailah sudah berkubuan. Nambahnya babalik pulang Saparudin nyobao di polisi anak nyobao. Di sirita pa nyoba anak babalik taruh ke rumah di bawahnya. Sampai ke rumahnya Sepriani ukuran mandi anaknya mandian tuan. Ukuran mandi bamandian, ukuran makan lagi makan, ba itu kalau kau dipandang. Ondak guna do dia tong lamo, di sinan kalau dipandang. Abi hari baganti hari, abi hari baganti pakan, sapakan jodoh pakan. Abi pakan baganti bulan sabulan aja 2 bulan anak batang hamba gadang juo tuan. Oh anak batang gadang juo tandonyo Sepriani lah gadang lanyo masukan sekolah dasar yo inyo tamanjo juo pak di badarita. Oh kamu mulai pai sekolah baju nyorita lama lakean sepatu coy tujuo tamanjo bana disirita. Oh alas hari 2 hari alas pakan 2 pakan setahun jo 2 tahun duduk di bangku kelas 2. Oh inyo tu sadang sanang-sanang tinggal jo badan diri Rita. Oh tumpak di badan Rita tadi anta malang anta nyomujue. Olah datang sobat badan Saparudin iyolah kawan lamo nyobana nambah namo Buyong Supardi datang ke rumah badan Rita tuan. Oh datang ke rumah badarita maalun Supardi tadi urang pareman kana monyo kurang pitinyo aja piti akan dak kanyo turuian. Oh tadayo badan diri Rita. Oh dia kandung Rita di adik abang kanapo guno mabian anak tiri. Ndak paralu do dia aja manyo ukuran karajo bakarajo ukuran mencuci suruh mencuci dia. Ukuran mencuci ya suruh mencuci ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu ba iyo pulo kato Rita lejale di badarita kok sempat gadang Sepriani iyolah anak Saparudin. Oh jale de inyo mande nyo mati de ularita besok babale tabang kayu dia.
Oh besok babale cakap anak komandanga keto cuy itu dalam ketua tirita layo pulo. Oh hubungan bertambah dake jo badan Supardi manandoan hubungan dake bajanjinyo 2 bulan kok cukui hari 2 bulan nikah Supardi. Hojo sirita pa Onika lainnya paenyo jasirita itu bana janji babu barangke badan Supardi agak saja di Sepriani lacok badan kena berang Onam biasanya inyo sekolah kok baju ibu malakean sepatu ibu memasangkan kalau kini kalau dilihat kok laki baju pakai seorang laki sepatu pakai seorang balanjo naknyo agi lai laco awak kanai berang tuan Olah cok badan kanai berang ba itu inyo Sepriani ndak to bilang lamo bana ndak guno dietong lamo abi hari baganti hari abi hari baganti pakan akar ajo Sepriani ukuran mencuci nyo mencuci ukuran memasak nyo memasak. Oh aduh harinya sekutiko malam tu tapi malam minggu tumpak di badan diri Rita menonton jo buyang Supardi tadi Opai menonton jo badan Supardi ba itu kalau kok dipandang bakato badan diri Rita danga beko kami maimbau dangan bana elok-elok jalan lok londak di bilik dalam duduk saja di labu rumah sama laki kami babalik ba itu kato badarita kato sampai Sepriani mengecek jadi bu kato badan Sepriani oh indak tu bilang-bilang lamo inyo barangke pemanonton tinggal di rumah Sepriani Oh tinggal di rumah Sepriani de inyo sedang di rumah Narita lah barangke lah lamo juo di bajalan anta malang anta nyomuju lah malang tibo di Rita hujan labe semalam itu Jalabenya semalam itu awak seorang tinggal di rumah tarasorit lita katna inyo ketakutan takut taraso badan inyo ibunyo alunyo pulang taraso takut badan Sepriani nyo kunci saja pintu rumah
Satonyo kunci pintu rumah, inyo menunggu di ruangan, duduk lainyo di kursi. Sadangnya duduk di kursi, hari bertambah malam juga, anggaran pukul 2 malam. Otak kalok badannya Sepriani, satu tekalok di kursi Pak. Anggaran pukul 3 para siang, babalik badan Rita tadi Tuhan. Oh babalik badan Rita tadi diimbau badan Sepriani. Hujan labek tentu nak tadanga, lapaya maimbau badan inyo. Barunya jago Sepriani, baru tadanga ibunyo pulang. Honyo buka sekali pintu rumah, anta malang antanyo muju. La malang tiba di Sepriani, satu terbuka pintu rumah, kanai berang di badan Rita. Dua joinyo pak badannya super di tadi. Oh berang ke badan diri Sepriani, nyoelo tangan keluar, nyotulaan kalaman rumah Tuhan. Nyotulaan kalaman rumah, indak bau tak piak coba banak talingo, indak mandang orang main bau. Oh ndak bajawe piak